Hea õpetaja, oled sa vahel mõelnud, küll oleks tore, kui õpilased minu tunnis teeksid natukene ise rohkem. Pea peale pööratud klassiruumis sul ongi see võimalus nüüd olemas. Sinu roll muutub nüüd. Me ei taha luua õpilastele illusiooni, et kõik see, mida nad pea peale pööratud klassiruumi tundi planeerivad, läheb ideaalselt. Me tahame, et neil oleks aus pilt. Planeerimata olukordi tuleb alati. Me lihtsalt ei tea, mis ja millal. Aga me teame seda, et kõiki olukordi on võimalik lahendada ja õpilased ei ole selles üksi, vaid üheskoos. Selle jaoks, et su õpilased seda ka usuksid, on neil vaja seda kogeda, juba tundi ettevalmistades. Kui sa näed enda õpilasi tundi ettevalmistamas, võid sa kogeda aegajalt ka seda, et sina näed juba, et midagi hakkab logisema, aga nemad veel ei näe. See on see koht, kus sina pead ennast tagasi hoidma, et seda olukorda mitte lahendama hakata. Nendel hetkedel on mentori ülesanne juhtida küsimustega õpilaste tähelepanu sellele, kust logiseb ja mis see endaga kaasa võib tuua. Ning ühtlasi anda neile võimalus lahendada see omal viisil. Tuleb valmis olla, et õpilased võivad lahendada seda teisiti, kui sina oleksid teinud, nii et lase ennast üllatada. Osade õpetajate jaoks on kõik eelnev väga omane ja tuttav. Teiste jaoks võib olla see alles esimene kord ja võib olla natuke hirmutav. See on mentor. Milline mentor mina tahan olla? Millal ma sekkun? Millal ma end tagasi hoian? Igal juhul tasub sellesse suhtuda kui eksperimenti. Mida ma enda kohta sellest rollist teada saan? Üks tööriist ka teile. Nimelt võib mõnikord juhtuda, et me näeme, et nad on hädas, aga me ei tea, millist abi nad vajavad. See on hea koht, kus küsida. Mida sa praegu vajad? Kas ma kuulan sind? Kas ma küsin su käest küsimusi ja sa leiad enda seest vastuse? Kas ma annan sulle ideid juurde? Või ütlen sulle ette,